Hodi. Kiamto. Hodi. Nakibona. Biyando baba. Abandi kwera nete koruko. Nakurubona ko lolo senksum. Konya baba nakurunde. Ye? No ndo baba holiday to. Hindi kwera nete. Mwina ira na last week ono ndinka. Wachi profen rena bawe yagete mono. Baba ene lipstick nge yagete. Puki. Lipstick. Ya kwaraje. Ene gel naende kala changer. Tiagonda boli. Tali rangi ye kwerende ye nyomba. Lakini ne kala change koro kwa gel. Na kuru wake to wake. Esteri ade komesa mesa iga. Na kuru wake ne elibu rangi tiango taike muntu. Tiagonda. Elibu ye ma. Ebu ndengima. Yoka. Yoka baba. Elibu engima. Yoka. Elibu iseno muntu korera ko Nairobi mpaka kurugusi mpaka Nairobi. Nendo utegali 200 translate nendo oyerera kile kini mbwere. Ya bubwetali. Elibu engima ya ene rangi ye nyomba. Bwete tiaga serote korogoro kamesa. Okyorose koruma koronse. Nani gaki nani? Tiango ndaboli tali bobe. Anama libo kebete ne kisogisi. Baba. Ama libo kine sogisi. Ya bona unabwo samba. Unabwo samba. Ama libo kine sogisi. Ama gorana liara be soft. Gorana no mepa. Abunko ngaina natole ama libo kine sogisi. Ama gorana ntagito. Sogisi. No moi. Sogisi naba abasacha boka bakubeka atwa ngaina ni. Abane toko ngaina. Aike mutahyo shama no bongo bwata njente itongonye chaja isimiane isiro kolima. Yaende ntagito babanso YouTube nyakorora ebintu WhatsApp. Nara ligaligererie bintu status y'abantu babekire bakwerene ko wakande bica yanara wakibica nchikworokia abantu bana kurumba tebi onu musani onunka rangu ndaboli mete wachakira amachaya koratiga ne chichi kwende chokonte chikaraye chokonte ocho konsabe chacha echaja ntagita onsabe chacha mete wachakira amachaya nenengo koselinde amachaya echacha yesimiye ngana kebeka ngo ruskimbwate kwerende motorora nyumba gari yani kimdongwanya ko gorasi mulika mwisi kimdongwanya ko gorasi ya mesimi mune chigane chi uko na gali kwaja koiberwa fadhali utwara simia kaka yaiga akimdo akina kaba digital takurwa nalo ngibonege uko ocha konsabe chacha ocha ko chacha lisimiringa na lisa mbere chacha akimdo akimdo samba simiye gate gusamba chaje go charging koli gaki ya buwetanire nende baba tari bobe ngo kubuli to gusikanya sae ya gakisikanya sae tiango ndaboli kayekera gakende kiyanga kiyagenda ngakwerekera gakeranga baba kayekwerekera gakiyanga kimto aka kino magaki kayekwerekera gakiyanga gakitari bobe ngo kubuli gaki squeeze akimdo biskingo beka bara mayanga muno begeteiga iga fashion ndango akimdeiga ne fashion roro mase koyo obeka kayanga kanga na yani wenga kwarata na akuru na bagocha kombekera iga tiango nene ndaboli tari bobe enda ne yakyo obekete isko baba kimdongo sabe ene koro kwe crop top crop ango crop top ekoro kwe yiga top yiga mbegete koro kwe crop top wono kubeka komanya ko bayiga noro chimune kwende yane bunanta bwati na ndenda nene na kyoro chinde tiango ndaboli orango oche kuwandikerenda isiko iga bune bituma kemde kwanza tinda abeka kwerendega igase inkekyo tinda abeka ring eringi ngotine yokoboko ya ngobeka tari bakaga iga obeke eringi iga yokoboko tiango ndaboli igo bana emo kunyomana negenteke tari ngetoko sengenche eringi ne yokunyoma nabantu babiri squeeze no bono no baje ikere igo wetani analog manche tigane ndaboli atari amakara boye getega yogose yankiwi kimto gaki ana makara gose yankiwi ai pencil nero na itia pencil ochekwe gaki ochiko uro mwana pencil gaki bwe ngore gaki ai kimdo na yana ngati kali ligandiririe pencil borongerie ko likekera simi gakira kinindo kira kyo obwe bibonera ko abwetole skuru okwagendera ochiko ibiru mwana pencil baba bwe ngore bo singo ngora ko rimo nakurunda ara go chanu wake nakibono ko bayi yoncha ne kwene ne gechanu akibuke mto kwa beira na log mono tigakonda beira na log mono ke mto ochiko sokienda isiko iga
ebinama nisikobire so gisichabo sacha obegete na malipoke proof ni otonde timonu otonde ti proof ni na mache gwakorire ndage gwakorire ama chitode cy'abanyagitari no muntu otumbete tipensi cy'abana ebikoro tose nebeza to binokwe beterangi yakigwi nero otonde tyoboso gakitari bobi kemtanto korwana logpi erangi yenyomba timeti squaruse tibwe yageta amaboko nimekwambia eyekoro kwa gel to wakerweribu etari rangi ya nyumba bono nkaringa ndago tebi bono mu ya ngwetani ori tari bono arafu ngiye kobegete sesi migiye kunya komeka meko ebinte bigabava ebiga chistika bikoroko okwanda kwagore supermarket wacha wa stick igaiga bona seki bona ngosina isimira yani amadoido rende bona yometera gere simye burwe network simite ko buru network piri yani kwanza nkaga iga ndo nasitenga nyoro umanyete network teyo yani kirege ntekere insipono nkieki na network teyo butari obwaro ligwacha kirite yako ikora meke nyoro gite ya gaki to kure ne sigali sikonyamenya internet yani tingumanya gusena kimogo cha mu operate ngosore WhatsApp YouTube Instagram kuchara waswa nakibona ugo operate gaki cha YouTube na rochi kusengori ongorogeti wa mate gali bakora ke bipindi bya Gusti TV byoka yona binko byo koko cha kwara nkoraro nende gali se baba ibintu mbiro chi soap chons kiri chigo cha chabe ko yani ayangwanya kuligireri na ni gwetanire tiango ndaboli neke ninki bona ebendera ya Kenya ngikobekera ebendera ko bokotali bo nkiora bekera ebendera ko kiriga erne ligitari anendi getega yani mono muntu ari kunya ukuboli na kyokoroko mo bandi getegene ebendera ya Kenya meaning nabo gingoru Kenya no ngwenda guchia ingorua yani kunya kurotete nakyo ebendera nenero chine igani yara ya ine yara ria ine ya America baba ngumbu ndochi ngumbu ni ndochi ingor Kenya ngumbu ndochi aba medio gochi ya robono kemtani mno ndochi ko kete tin somet ngota ene aba medio ragenda ogana nyago siberia abantu tantine lintanyore basi ini somet account ati ai wakanyore 7 matsi wakanyore 7 baba kemto toko tondra igora ndi style ria bali bakangwana ile school na chitenga ike high school ngachaka kobe chopi nje to ngwana raigo nga 7 bana no chile na teneti aho kore kwebe account ekweberete bana gwa account ndi ngwibinga yina ngwibero gwa account ndra barukuru na bo akari ya esteri yokore bosaiga na bo ko yakari yaki gogende yokore bosa guno ene kwerende grade yeke no chibuno nyakanyege onchokana ando batu gututwara nyegeli akiro yamete kwa birwa maskani nkwando le kanisa kanisa no ngochi iga Jumamosi iga kanisa kerengo genda me numete ntuna akuru nabatoko beka iga no genda kanisa onda yo ukoligereri kero muntu nabali go bono ngoro chingo ukoligereri kero nya sayo go chigosaba ago konye bintu binde byonse bono nya sakerara kuligeri gatakuruka arokase ani wana mayanga igo begeta magara magari no etriko gechinya sai ya mutana ra ya maskani atubete kirasi nuruchi atubete kirasi turuchi ya na egweta bono ko beke yanga ntu ati akobeka chikwende chitaiti korume onye ko begete dress yentambi ngine no kunya kubekire taiti taiti bono ngote inere ibina mabitubuya obuno boshamba gento keke oboshamba chirango oboshamba okobeka amalipo kinechi sogisi nawo kakite muntu squeeze toko beka iga nende amaskana bono gocha gonsabe chacha yana ya kapambe ya mulika mwisi ocha gushaje lisi miringa naiga lisi mirie city estesto chifaira city sim ocha gonsa lisi miria echa timbo atigenda go kwane chaja togenda genda tubasokogeraho ayore te kwangosara obegete shanga chibega genya sa na kunero nkoli narara bera sino nya kobera mabuka nakunero nkoli narara bera abunya kulia matoke naro nkoli kunya kulia matoke abeliri obuntu achiza abigite obuyanga bwobonga bwose naki yesu ngabere sokoligiri ebintu buni Estera kwaletere sinyanya ngi kwabutira bukanura amagwali ngenjira embura yugoboterera obumbwa ngotereri bantu banne byeka bwengotereri ingi kwengokora unangoja kwali lakini mwana bono kondore bali mu kusina kyo kondo atali bobe anyway gendo karanga chinye ntiya kontenera gabo buno ebendera
Kenda tena, kenda kole kwende. Karanga chini ni. Nyanya